Малум тирвал, эхиримжи йисара районда хейлин ихьтин аваданламишунин рекьяй кӀвалахар кьиле физва. Абурукай сад яз и мукьвара кьилиз акъудна акьалтӀарзавай Кьулан СтӀалрин кьве рехъ ава, абурукай сад саки куьтягьна къе-пака акьалтӀардайвал я. И карда ва маса месэлайрай жаваб гун патал къе чун райондин УКС-дин начальник Мейланов Роберт Лазимовича галаз атанва и Кьулан СтӀалрин хуьруьз. Роберт Лазимович, гьихьтин кӀвалахар цӀинин йисуз ийиз алакьнава ва гьикьван кӀвалахар хъжедайвал я? Лугьун лазим я, цӀи са шумуд программада асфальтированный участок ава районда. Квалан хьайитӀа и кӀвалахар физвай сятда чун атанвайди Кьулан СтӀалрин хуьруьз я. Кьулан СтӀалрин хуьре цӀи авазва «Мой Дагестан, мои дороги»-да, ина и куьче Каршайский куьче я. Им чӀехи куьчейрикай сад я, сурарал физвай куьче я им. Социальный ихьтин объектар авай куьчеяр кутазвайди я программада «Мой Дагестан, мои дороги». Гьана цӀи лагьана хьайитӀа, КӀварчагъ дереда чна ахьтин программада участвоватьна, гьана авунва кӀвалахар, асфальтированияр, Зизикани КӀварчагъа. Ахпа чна Агъа СтӀалрал, Агъа СтӀалрин Къазмайрал авунва, асфальтированный са шумуд куьче авунва гьа и программада. Ва гьакӀни Эминхуьре са куьче авунва и программада. Мад лугьун лазим я хьи, и Кьулан СтӀалдал физвайди мад проектда центральный куьче ава физва, парковый куьче, гьам асфальтироваться, ам по республиканский программада физва, гьана асфальтовый покрытие ава, гьана тротуарни ава, хуьруьнбуруз регьят жедайвал, хуьруьз агакьдалди. Исятда башламишна абуру тротуар эцигзава, и асфальт кӀвалахарни подготовкаяр хьанва. Чун исятда атанва Кварчагъский куьче я ина. Национальный проект «Мой Дагестан, мои дороги»-да ийизвай кӀвалахар я. КӀвалахар куьтягьзава, лугьун лазим я, ина 1000 километрдихъ агакьна расстояние авай чка я, чӀехи яргъи куьче я. Ахпа иник асфальтовый покрытие ква, иник ахпа обочинаярни, знакарни, ахпа переходар ава, къубуррилай гьанрай физвай, ятар физвай къубуриз. Ахпа ятар тухудай вахтунда гильзаяр кутунва. И кӀвалахар авунва, исятда куьтягьда, ахпа къимет лагьана хьайитӀа, 7 миллиондилай виниз я и адан кӀвалахдин къимет. Са и куьчедин? Са и куьчедин. Ахпа 6300 квадратный метр ава гьа и куьчеда, и 950 метр яргъивал я и куьчедин. Авуна куьтягьнава, чухсагъул гадайриз, ийизвайбуруз кӀвалах, добросовестно, хъсандиз ийизва, подготовкаяр, основаниярни авунва, асфальтовое покрытие, исятда килигна качественное покрытие ийизвайди. Ахпа подрядчикар вужар? Подрядчикар язва, подрядчик ава чи, чӀехи подрядчик я, чпин база, хъсан база авай, чпин асфальтный заводар авай. ООО язва «Дорборстрой» лугьуз фирма я. Ахпа гьа фирмадиз кӀвалахар. Ну, гележегдин кӀвалахрин патахъай лагьана кӀанзава. Гележег патахъай лагьана хьайитӀа, исятда мад чаз «Мой Дагестан, мои дороги»-да исятда амазма чӀехи куьчейрикай сад яз Ахцугъри куьчеда асфальтзава. Гьана исятда башламишна бригадаяр, гьабур гьаниз фида, кӀвалахар башламишда. ЧӀехи куьче хуьруьн юкьван тваз физва, школадал кьван асфальтзава, Аллагьди куьмек гуз, и вацра гьана гьамни куьтягьда. Лагьана хьайитӀа, и программа гьар йисуз физвайди я, и программадик кутазвай социальный объектар, социальный куьчеяр авай чкаяр. Гила амаз тӀалабда главайривай поселенийри, ихьтин куьчеяр чаз заранее лугьудайвал, социальный объектар ава, ахпа гьа куьчейриз вирибуруз документар жедайвал, гьа куьчейра авай, яшамиш жезвай инсанар, кӀвалер, гьабур, гьабуруз документар жедайвал, ахпа куьчедин михьивал, гьяркьуьвал, гьана гьабурузни килигдайвал. Ахпа ва гьакӀ лугьун лазим я, чи ана дорожный хозяйстводай физвайди я, дорожный фонд ава, дорожный фонддай ийизвай кӀвалахар авайди я. Ахпа дорожный фонддайни кутадай вахтунда тӀалабда поселенийрин главайривай, гьар хуьре чпин исятда чилин документар лагьайвал, кӀвалерин документар абур, ахпа михьивилерни ийидайвал, куьчеда асфальт цун патахъай. Ва гьакӀни чи ада, районный ам авайди я, конкурс авайди я, «Моя улица самая лучшая» лугьуз. ТӀалабда гьа анани участвовать авунатӀа, хьанатӀа, хъсан тир, са шумуд йис я чна гьа программа физ, и са йисуз а и хуьре, и кӀвалах галай куьче чна авурди я, улица Етим Эмина лугьуз куьче, гьам чӀехи куьче тир, гьам чна дорожный Дорожный фонда авур тир, гьам конкурсда участвоватьна, сад лагьай чка кьуна, мягьледа яшамиш жезвай инсанри тарар цана, куьчеяр кьуьз авуна, ахпа къекъведай чкаяр, куьчедин обочинаяр, гьабур, къубуяр, гьабур вири туькӀуьрна, гьахьтин михьи куьче тир, гьакӀни гьахьтин конкурсда выигратьна куьче авурди. ТӀалабда гьа инал участвовать авун вири абурукай главар сельских поселенийрин. Чи рикӀел хъсандиз алама, виликдайни и райондин руководстводи ихьтин обращенияр ийидай вахтунда халкьдихъ лугьузвай тир, куьчедин агьалийривай, месела, законсуз кьунвай чилер. Гьана ихьтин чпин кутуна кӀанзавай турба муькуь. Яни санлай чебни гьазур хьана кӀанзава. Неинки са ихьтин службаяр, и кӀвалахар ийизвай. ГьакӀни гьана авай яшамиш жезвай инсанарни. Исятдани гьакӀ тушни конкурс? Исятдани гьакӀ я, конкурс участвовать, вучиз гьа кӀвалахар зад лагьай вахтунда. Асфальт тваз атай вахтунда чаз аквазва проблемаяр жезва. Итар хкатзавай чкаяр, ахпа къубуяр авачир чкаяр, ахпа сергьятар экъечӀнавайбур, куьче кьунвайбур. Гьахьтинбур тежедайвал, гьяркьуь куьче хьайила, заз чиз виридаз регьятвални, виридаз хъсанни я. Адакай кьуна 1 метрдикай ийизвай са шейни авай туш, 1 метр, 2 метр куьчедикай кьуна. Гьелбетда, вири халкьдин ам я. Атай машин хьайитӀани, къекъведай инсан хьайитӀани, гьадазни регьят жезвайди я куьчеда къекъведай вахтунда, куьчеда кӀвалахдай вахтундани, кӀвалахар ийидай вахтунда. Исятда чи суьгьбетчи, строительный идарадин главный инженер Сулейманов Исмаил. Исмаил стха, гьикӀ физва кӀвалахар санал? Вуч ийиз алакьнава, куьтягь чаз аквазва, гьикӀ четинвилер гьалтна? Ай, машаллагь, нормально, четинвилер авай туш, рехъ има, вири рекьер сад хьиз физва. Подъёмар, спускар, разницы нету, всё равно дорогу надо делать. Ина авай тир чаз почти 6300 квадратов. 6300 квадратов, площадкани галаз, съездарни галаз, вири общий ама. А рекьин протяжённость 900 метров. Саки километрдихъ гана, я? Ну, квез инсанрин патай куьмек или тахьайтӀа маса тӀалабунар ихьтин хьанани? Жезвай куьмек чнани авуна техникадал, цӀийиз абуру турбаяр кутур чкаяр, гьабур гьахьтин куьмекар ийизва халкь, машаллагь, чеб сагъ хьуй вири, чпин инициативайрал, чпин вилик патар туькӀуьрзавайбурни ава. Гзаф кӀвалахар амазмани? Мус куьтягьдайвал? Къе и куьче. Къе алахъда куьтягьда. Чаз агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй. Квез вири бес жезва техника, санай? Вири авайди, чаз достаточно техника, гзаф объектарни ава, ну, разных объектов. И районда мад куь пландик кван? Исятда Куркентдал чи са бригадади кӀвалахзава. Чаз исятда мад Ахцугъар ама, Вини СтӀалар ава. Яни инсан хийирдал кӀвалах авазва бес? Абур куьтягь чна Аллагьдин куьмекдал. Агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй, чухсагъул.